mul on üks pisike teema või pisike mõte, mida ma täna veidi avada soovin. Ja laias laastus võiks seda nimetada eksimine või eksimise võlu. Ja seal polegi midagi suurt pistmist filosoofiaga, vaid rohkem sellega, et ma just nimelt olen juhuse tahtel mõned aastad EKA magistrantidele filosoofiat õpetanud. Ja see käib niimoodi, et aine nagu aine ikka, tudengid kuulavad aine ära, käivad loengutes, seminaarides ja siis esitavad essee. Aga paljudele on see üle pika aja esimene kord kirjutada ja nad pole kirjutamisega nii või naa sina peal, sest asju on harjutud tegema rohkem kätte ja silmadega, mitte suuga. Ja ma otsustasin algusest peale keskenduda lõptulemuse asemel rohkem protsessile ja jagasin essee kirjutamise 8 etapiks, mida ma nimetasin mustandiks ja puhtandiks. Ja võib-olla olid need nimetused eksitavad, sest see tuletab meelde koolikirjandi kirjutamist. Mida mina silmas pidasin, oli pigem eristus ühe poolt visandi või eskiisi vahel ja teise poolt lõpliku teose vahel. Ja mulle tundub, kui ma järgi hakkasin mõtlema, siis et ma saingi selle idee hoopis arhitektidelt, kelle lõputöö esitamise protsessist ma olin ilmselt Toomaselt poole kõrvaga kuulnud. Ja mulle meeldis, et tööprotsess jagati seal erinevatesse valmimisjärkudesse ja et tudengid said töökäigus tagasisidet. Selles oli midagi köitvat. Asja oli selles, et mul oli hakanud tunduma, et järjest enam võtab meie ümber võimust midagi, mida ma endamisi nimetasin mustandi ühiskonnaks. Et meil on mustandi ühiskond. Ja ilmselt see mõiste ei vaja eriti selgitust. Ja näide on kas või päevalehtede veebiväljaanded, kuhu uudised ilmuvad nii mõnigi kord veel enne, kui keegi neid korralikult üle lugedagi on jõudnud. Aga see on üldisem lugu. Ja sellised on tihti lugu ka tudengite esseed. Tihti eelmisel öösel kirjutatud, magamata peaga täis tavalisi mõtteid. Ja mu esialgne plaan oli lihtsalt seda olukorda vältida. Ajada essee peale mõtlemise ajavahemik pikemaks, sundida natuke oma mõtteid seedima. Ja minu palve oli, et nad suhtuksidki mustanditesse nagu, täpselt nagu visanditesse. Proovida erinevaid ideid, mitmeid variante, seera valida huvitavamad mõttehalged, aga jätta need järjestamata. Ning puhtandis tuli siis alged lahti kirjutada, tegelda järjestamise, üleminekute ja kõige sellega, mis teeb tekstis terviku. See meenutab natuke režissööri ja monteerija tööjaotust filmide tegemisel. Üks genereerib, teine viskab minema ja järjestab ja see võib korduda mitu korda järjest. Tagantjärele võib öelda, et see idee töötas ja enamasti aitas tudengeid. Ja peaks ütlema, et ühel hetkel mulle tundus pärast seda protsessi neid esseesi tugedes, et õppejõu töös võib midagi nagu täiesti mõnusat ja positiivset olla. Ja aja jooksul hakkas see mõte uusi võrseid ajama. Ja miks ma siin sellest räägin, on see, et ma tahaksin rääkida kahest tendentsist, mis selle suhteliselt lühikese aja jooksul on esile tulnud. Ja mõlemad on seotud minus kasvava veendumusega, et mustand ei ole puhtandi eelkäija, vaid täiesti iseseisev eraldi asi. Esimene oli tõdemus, et päris suurel osale mustandites tekis must kiusatus vastu kirjutada, et te ei julge eksida. Et mustand, kui võrrelda mustandit ja puhtandit, siis need erinenud eriti otsimist ei olnud toimunud. Ja see oli üsna üllatav, sest need olid ju kunstitudengid, väga nutikad, tundlikud ja leidlikud inimesed. Ja siiski tendents oli olemas, mustand oli liiga õhuke, ideed liiga tavalised, käimas mööda harjumuspäraseid radu. Ja kui ma hiljem hakkasin järgi mõtlema, siis ma sain aru, et tegelikult selline tagasiside oleks üsna kasutu, sest seda on nii lihtne ütelda,
aga mida see annab? Mul hakkas tunduma, et võib-olla ei olegi asi julguse puudumises, vaid milleski muus, et võib-olla mislalt ei oska edasi anda seda, mida ma ootan. Või siis teadmatudes, kuidas see päriselt käib, või milleski hoopis laiemas. Nii siis eksimine. Et kuidas seda ikkagi selgitada, mida ma selle all silmas pean? Alles mõned päevad tagasi, kui ma mõtlesin sellele ettekandele siin, siis torkas mulle pähe, et äkki tuleb eksimise iva paremini välja, kui kõrvutada seda millegagi, mis esmapilgul tundub selle sünonüüminu, nimelt vigade tegemisega. Sest mulle tundub, et nad on kaks täiesti erinevat asja. Eksimine ja vigade tegemine. Võiks öelda, et viga on nagu sisse toodud võõrliik, mõte siis veast. Võõrliik, mis on meie kultuuri pinnases vohama asunud. Päritelumaaks antud juhul siis vana Kreeka ja õpetus tõest kui vigade vältimisest. Viga on see, kui keegi annab vale vastuse. On olemas õige vastus, mida vastaja ära ei tunne. Või näiteks, kui ma pean kedagi kellekski teiseks. Või panen midagi valesse kohta. Alati on olemas mingi mudel, mingi eeskuju, mis jäeti järgimata. Mina pean eksimise all silmas hoopis midagi muud. Ja ma palun teil mõelda olukorrale, mis peaks igaühele tuttav olema. Nimelt, kui oleks see ära eksinud. Olla eksinud ei tähenda sel juhul ainult, et on tehtud viga. Võib isegi juhtuda, et viga ei tehtudki või siis toimus see hoopis hägusemalt. Mõelgem, kas või sünonüümidele, mida eesti keel eksimise kontekstis pakub, näiteks rappaminek, kui keegi läks omadega rappa, või luhtaminek, millest kõiv nii hästi kirjutab. Ja siit mu kujutluspilt seoses eksimisega. Ma olen läinud rappa kõndima, näiteks talvel, ja tuul on jäljed kinni tuisanud. Ma ei leia enam tagasiteed ja öö hiilib peale. Küsimus pole enam veas, vaid eksinud olekus, eksirännakus. Korraga ma olen täiesti eksinud. See pole kõige meeldivam olukord. Kõigepealt mure, võibolla segadus, hirm ja võibolla ka paanika. Igal juhul, mis siin toimub, on järgjärguline kontrolli kadumine. Aga kui järele mõelda? Kui ma nüüd ikkagi sealt rabast terve nahaga tagasi jõuan, siis kas pole hoopis suurem võimalus, et ma olen lõpuks ehk midagi õppinud, midagi päriselt ära tundnud, ehk siis jõudnud millegi ära tundmisele oma eksimistes. Äkki on mul lõpuks ometi midagi päriselt ütelda. Eksimine tema täiskujul on äärmiselt ebameeldiv lugu. Olla täiesti eksinud tähendab, et ollakse kadunud, omadega küpsed. Küsimus on pigem, kuidas säilitada eksimise positiivne pool, ehk see, et pärast on, mida ütelda, ja samal ajal vältida neid ohte, mis sellega kaasnevad. Kas poleks võimalik ekselda rohkem kontrollitumalt? Siin võiks alustada isegi sellest, et mis oleks, kui ma lähengi eksima? Kui ma nüüd ära eksin, kas ma üldse olengi eksinud või olen ma just seal, kus ma olla tahan? Midagi sellist ma mustandi all silmas pidasingi. Enda sundimine kontrollitumalt ekslema ja hulkuma vastavalt igaühe panustele ja närvide tugevusele. Sundima ennast leida tagasi tee. See tähendab ühtlasi, et mustandi protsessis luuakse eksimisruum. Ehk siis sellist sorti loomeruum, milles võõras element meelitatakse ainult külgepidi või otsapidi või ainult osaliselt sisse. Mitte täielikult, sest siis me oleksime kadunud. Aga tulema ta peab miski, mis on veel tundmatu, sest vastasel juhul ei üllataks me kedagi ja kindlasti mitte ise ennast. Sellega seoses olen ma ümber nimetanud ka selle tõve
mis meie ajastu kallale on pääsenud. Ei, meil ei ole mustandi ühiskond, meil on puhtandi ühiskond. Siin ei eksita, siin tehakse vigu. Siin ei ole mustandeid, vaid vigased puhtandid, mida antakse välja nii tihti, et eksimisruum praktiliselt puudub. Eksimine ei ole oodatud, seda julgustata, nii aga ei saa midagi paksemat ja rõõmusamat üldse tekkida, midagi, mis on läbinägelik ja kaugele vaatav, midagi, mis eeldab mälumist ja kogemuse moodustamist. Ja see mulle tundub on kõige õnnetum viis kadunud olla ja kadunuks jääda, olla kadunud seetõttu, et sa pole kordagi eksinud. See toob mind omakorda teise tendentsini, mida ma tudengite seedes kohtasin ja mis pole vähem tähtis. Nimelt, kui ma mustandeid ja puhtandeid võrdlesin, siis selgus, et mustandid on tihti peale rikkamad, mõistetavamad, mõjuvad tugevamalt, olgugi, et ideed olid suvaliselt järjestatud poolikud ja mis kõik veel. Mis peamine, nendes oli hoopis selgemalt tunda kirjutaja isiksust ja tema mõtte iseloomu. Midagi, mis puhtandist pahatihti kaduma läks. Isenesest ei ole mul ju mitte midagi suurepärase puhtandi mõjuva tervikliku elamuse vastu, aga mul on hakanud tunduma, et selle kõrval on mustandlikul tekstil, nii nagu ma seda eelnevalt kirjeldanud olen, täiesti oma roll mängida ja mitte ainult puhtandi eelkäijana. Sest puhtand on ju terviklik valmis asi, see ongi tema tugevus, aga ühtlasi nõrkus. Kui ma näiteks mõtlen sellele, mida ma teen, kui ma mõnda filosoofi loen, aga sama kehtib ka näiteks kirjanduse või filmi puhul, siis ma proovin puhtandi kõvadust tagasi mustandiks vedeldada. Otsida valmis toote tagant ikka seda eksimisprotsessi, seda maailma, milles kirjutaja ise hulkus ja mis teda nii kirjutama pani. Seda aga avavad hoopis paremini märkmikud, kirjakatked, pooleli jäänud tekstid, mis tõstatab minus rahutuks tekitava küsimuse, et kui teose autor näeb nii hirmsasti vaeva, et teha mustandist puhtand, ja mina näen hirmsasti vaeva, et jõuda tagasi puhtandist mustandini, siis milleks kogu see vaev? Ma rõhutaks veel kord, et minu soov ei ole sugugi puhtandeid kaotada ja ega nüüd ju niikuinii kuhugi kao. Minu soov on pigem sokutada teie hinge väikene kahtluse ussike nende igakordse vajalikuse suhtes, eriti praeguses olukorras, mil üheks olulisemaks märksõnaks on saanud valdkondade ülene koostöö, sest mustandlikkuses on midagi, mis soodustab suhtlust ja üksteise mõistmist. Võib-olla see haavatavus ja epatäiuslikkus, mis julgustab kaasu lööma, protsessi sisenema, samas kui puhtand hoiab eemal ja katkestab protsessi. Lõpude lõpuks, kui kõik üleliigne kõrvale jätta, siis mille järgi me mõne autori ära tunneme? Mulle tundub, et sageli on väidetu või tehtu ise teise järguline, tihti peale juhuslik, seotud sellega, mille peale oleks lihtsalt satutud. Kas tõeline eripära ei seisne mitte kulgemise rütmis, mõttekäikude seadmise viisis, nii-öelda iseäralikus kõnnakus, mida on juba kaugelt ära tunda, ka siis, kui prillid on maha ununenud, teise sõnu eripärases ekslemise viisis, mis tekitab omakorda uusi küsimusi, millega ma oma jutuga lõpetan. Võib-olla tuleks õpetamine keskendada rohkem just nendele kõnnakutele, mitte kõnnaku tulemustele. Kas ei peaks valmistoodete ajaloo asemel lõpetama valmimiste ajalugu, sest see sobiks just selle sama pisikse mõttega, mida siin täna teiega jagada soovisin, nimelt ehk on aeg hakata vigade vältimise kultiveerimise asemel tegelema eksimise kunsti õppimise ja õpetamisega. Aitäh! Tänan! Asun ise küsima. See oli küll väga kosutav kuulda seda. Ma olen ka alati mõelnud, et ma olen juba nii vana ja nii kaua
arhitektuuri teinud, et ma nüüd teen õigesti. Ma nüüd istun maha ja ma ei tee neid vigu ja ma saan 10 korda kiiremini valmis ja seetõttu ka 10 korda rohkem raha ja see on nagu 10 korda parem teos. Ja siis ma võin, noh, mu ajast nagu 90-ndiku on siis ju nagu, noh, niisugused hoopis mõnusemalt veedetud. Ja ma olen, ja noh, et nüüd ma saan aru, et polegi mõtet siis loota, et mõtlesin, et ma olen lihtsalt nagu, noh, tihti peale nagu niisuguse arenemisvõimetu, et ma alati pean kõik vead ära tegema, kõik asjad olesti ja siis lõpuks minagi juhtub. Aga ma tahtsin küsida tegelikult niisugust asja, et kui see on tõesti nii, et seda kogu aeg tuleb teha mingit asja ja asi muutub ja see on nagu, noh, niisuguses üks on mustan ja teine on vähem mustand võib-olla, aga kuidas sina otsustad seda, millal see on valmis või millal see, noh, on just kui siis puhas asi? Kuidas seda otsust teha? Kuidas sina teed seda? Hea küsimus. Teine, kui sa mõtled, ma võin veel rääkida, et ma oleks tahtnud seda Martini käest ka küsida, aga mul oleks meelest ära, Martin nagu osavalt ei rääkinud nii väga, väga palju oma üksest pikast tööprotsessist. Ma sinu käest mul ei läinud meelest ära küsida. Et ma arvan, et see on väga siuke sisetunde küsimus, et nüüd on öeldud. Kas ühel hetkel, ma olen ise tundnud, et ühel hetkel tekib tüdimus, et see tundub juba olevat nagu, noh, et seal ei ole enam midagi rohkem teha, et mitte isegi see isegi ole nüüd rõõmutunne ilmtingimata, see teine kord ongi tüdimus lihtsalt. Jah, et ma olen, mul tuleb selle küsimusega alati meelde, et ma ei tea, kas ma isegi nõus oleks, võib-olla ikkagi olen, et tuleb meelde, kuidas lugu sellest, kuidas Michel Foucault läks kunagi ühte, noh, mingi teleshow oli ja siis ta ütles, et jah, et kõik küsimused on oodatud peale selle viimase raamatu kohta, mis äsja ilmus. Ja siis loomulikult see saatejuht oli, noh, tal oli kõik see küsimus, et mis need kadusid kohe nagu sellele tõmmati joon peale, aga siis ainuke küsimus siis, mis talle selle peal jäi, oli see, et aga miks ometi? Et noh, et te ju eeldasite, et me sellest rääkima hakkame. Ja tema vastus oli see, et vaadake, millal keegi lõpetab raamatu kirjutamise, see lõpetab siis, kui ta sellest kõrini saab. See tähendab seda, et minul on sellest nüüd hetkel kõrini saanud ja see on ju loomulik, et ma siis sellest rääkida ei soovi. See on nagu selle autori jaoks nagu ammendunud lihtsalt see teema. Kas on küsimusi? Kas seda eksimust vist järgku võrrelda nagu mänguga ja siis see puhtand võiks olla just kui nagu päris? Jah, lihtne vastus, jah. Või kas soovisid täpsustust äkki või kõik? Ei, asi oli selles, et ma olen mõelnud. Et jah, et kuidagi umbes nii, et seal on midagi, mis on konstantne, ehk eks ju konstantid, siis on mingid muutujad, milleks sa mängid ja asja mõte on jõuda siis tundmatuteni. Ma küsin nüüd selle sama küsimuse jätkuks ikkagi, see on nii huvitav teema. Tegelikult ju lapsed mängivad vabalt, neil ei ole muret sellega. No, lapsel pole tarvidust puhtandi järgi. Ja siis mida vanemaks nad saavad seda rohkem, nad tahavad puhtandit, nad tahavad olla nagu täiskasvanu. Just, et ta teevad kõik õigesti. Ja sel hetkel noh, sureb see mäng ära ja hakatakse tegema kõik õigesti. Kas seda, kuidagi seda tragöödiat ei saaks kuidagi noortele õpetada või noh, siin me rääkisime õpetamise protsessist ja noorte õpetamise protsessist, et vaata, Toomas, mina ka alles, noh, vanaduses alles hakkame võib-olla mõtlema ja jõudma sinna maani. Et aga miks sellest aru ei saada või
ei , ma arvan , et tegelikult on tähtis , et nad korraks tunneksid , mis asi on puhtand , kui nad on selle . Aga küsimus on võib-olla see , et see mitte lasta neil ära unustada seda teist poolt ka . Küsimusi veel ? Ei ole , siis suur tänu , Eik . aitäh . oot-oot-oot , meil on , siin on , me peame seda tegema pidulikumalt , mulle öeldi , et see on kingitus esinemise eest , aitäh .